Nah, masuk dah. Okey. Mai tu aku ngarika bala ketikis, bala ke bisi datai ditu laban kebuah utai tu enda nyadi lemai tu kami tu beselisih tadi. Nyadi besok tadi lalu rayu ke Bakong kami ke nganti ba simpang. Bisi udah madah ninggalka mesej tadi ngagai Father Serban. Nyadi Father Serban nadai madah agai ketikis vehicle tu tadi. Nya ngasuh tebelisih nganti lama din tadi. Ba gerija Bakong, iya laban iya enda entu ulih nganti lama engka lalu pulai iya tadi. Nasib ketika Santoni tu tadi bisi kesimpang betemu enggau kami dia asuh telefon laban nadai line ga tadi lama nadai api nadai line nya ngasuh utai tu nyau tebelisih. Minta ampun lah ngagai bala kita ke datai bala temuai enggau baka kitai serumah tu. Nyadi tu aku ngasuh menyadi kitai ketika bejaku. Aku tuai rumah Budi, tuai rumah kitai ba Sungai Serepin tu. Komiti iya, tuai semayang, tuai-tuai semayang kitai sereta semua bala menyadi dalam Jesus Kristus. Jadi berita tu endang tu manah baka didinga kitai, Bishop kitai tadi udah datai ba Bakong dalam pukul 6:50. Jadi kami sebuat tu tadi udah bulih nganti iya ba simpang dia. Tadi nyau beselisih nyadi aku bisi call iya nyadi tu. Aku baru telefon ngagai Bishop, keterubah Bishop bisi madah ngagai aku iya bisi madah ngagai Father Selvan ngasuh nganti ba gerija. Tang enda kitai nyalahka Father mayuh pengawa nya ingat madah kini. Jadi nadai madah. Nyadi nya kebuah tadi nadai kitai nganti iya ba gerija. Tang kitai bisi ngasuh dua iku nembiak tu kin baru ngiga iya tang ka iya udah iya udah nyau lah. Iya sigi enda nganti lama iya pama dalam setengah jam nadai dia iya sigi mupuk. Nyadi ngarika bishop aku tadi iya bisi nyebut ba aku minta ampun ari ujung buk datai ujung kaki. Ngagai kita semua kelebih agi aya ti rumah budi, komiti iya, rayat iya ba Sungai Seneping tu. Okey. Kita ti iya ke kita nganti ari pukul berapa tadi udah nya kita udah besedia bebela semua. Okey. Bukai sehari dua kita besedia aku nemu kita sedia sebulan-bulan tu. Tang utai nyadi baka tu sekali agi aku enda nemu nyebut utai bukai minta ampun ku. Ari ujung buk sampai ujung kaki. Lalu bishop empu iya ngemadah ngagai aku tadi ngenatai ke permintaan maaf iya minta ampun ngagai kita semua laban iya enda ulih datai baka ke malam tu. Jadi maya aku telefon bishop iya udah ba miri din. Laju amat iya. Iya udah ba miri. Lemai kitai ke bisi udah datai ditu nyadi mayuh amai bala temuai ke ngantu kitai ditu. Pia mega kami serumah. Bisi dua hari tu udah ngadu utai ke nempa kitai. Nya nadai nadai ku enggau meh laban iya enda ulih datai laban iya udah minta ampun ngagai kitai serumah enggau peda temuai bisi udah datai baka ke lemai tu. Nyadi aku baka nya ga basai andal ga ati aku kumbai aku datai. Tang apai beluban meh iya enda datai nadai ku enggau meh. Nyadi kitai. Anang begin kitu jaku kitai utai nadai nadai meh kitai apai pun buat sigi kitai sigi nganti ku iya. Aku nadai jaku bukai kena kitai ke ditu laban ditu bisi ketikis minta iya sembahyang ke kitai ke kitai. Nya meh jaku aku. Ti jadi kitai meri awak tu peluang tu ngagai Tuhan Yesus lalu Bishop enda datai enggau kitai. Kitai nyerahka semua pengawa kitai selama dua hari, tiga hari tu dalam jari Tuhan Yesus. Jadi kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Yesus laban iya meri kitai semua utai pemisi ke kitai. Jadi baka ke lemai tu kitai nyera kitai nyimpa kitai ngirup kitai dalam jari Tuhan Yesus. Aram kitai sama-sama besemayang dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Pengasih enggau pengerindu Tuhan Yesus Kristus bisi enggau kita lalu enggau roh nuan. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Sembahyang kitai. Apai kami di serega, sekali agi kami meri besai terima kasih ngagai Nuan. Lebih agi ari pagi datai ke malam tu. Sepanjai sehari tu, dalam diau kami, dalam kereja kami, nyadi kami meri terima kasih ngagai Nuan Tuhan Yesus laban Nuan udah nyaga ngemata ngelindung kami semua dalam pengawa kami sehari tu. Nyadi baka ke malam tu, sida umat ditu udah nyedia Utai dempa, utai dirup kami, laban tu sigi pemakai tubuh kami. Nyadi kami nyerah dalam jari Nuan, Tuhan Yesus, beri berekat kuasa Nuan ngagai utai dempa, utai dirup tu, awakka iya meri pengerai, pengering, penyuman dalam tubuh kami. Tu dipinta kami ari Anak Nuan Yesus Kristus ti Tuhan kami. Amin. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Naka meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri kami sehari tu umbas pemakai kami, lalu ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke besalah ngelaban kami. Anang ngelakka kami ngena penguji, tang lepaska kami ari semua penyai. Amin. Tabi ke nuan Maria, ti penuh oleh mimit, Tuhan enggau nuan. Nuan dah berekat ari semua indu, lalu berekat ari anak kamar nuan Jesus. O Maria ti kudus, Indai Allah Taala, besemaya ke kami orang ti bedosa, diatu lalu maya kami parai ila. Amin. Puji ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus. Baka mula kelia, diatu datai selama-lamanya. Allah Taala merekat kitai semua, merekat kitai dempa ke diru kami dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amin. Lauk mayuh sik mayuh. Kari. Baik ku kari. Siau. Nama tu dah. Ah, makai lah.